oi, tuleks selliseid päevi veel, mulle piisaks sellestki, sellest tuleks suur õnn juba. Nüüksed päevad aitavad kelada. Ma sõin küll, nõid õpetas, tuleb kiivisi süüa ja mida kõik ei aita. Tanel Leok joob Red Bulli, tõmbasin pool kasti sisse, ei aita. Kiita mehed, kes on vahemikus 30-40, et nad tõenäoliselt mõtlevad koju jõudmise peale natuke rohkem kui nooremad. Et tublid, ei ole midagi ette heita neile. Loodan, et ei valmista neile ka pettumist. Esimest korda laps võistab. Väga tubli. Päris raske oli. Kõik lahti sõidatud, jah. Ma ei teagi. Eelmi aasta hakkas mingi enne talvuselt mõis. Noh, eks ikka peab natukene utsitama. Ja me oleme Hiiumaalt tulnud niimoodi. Ja eks me siis käime niimoodi. Otsime ka endale trenni, kus saab teha trenni. Ja nüüd siin on esimest korda siis see aasta. Esimene etapp meil. Väga tubli. Ikka kõige suuremad konkurentid on enda klubist ikka. Valeri Omin siin kõrval kogu aeg, et see on nagu kõige tähtsam, et kui selle juba ära võidad, siis on juba päev kirja läinud hästi. Kevasti! Lems tegi ära! Vana rebane kuramus! Hei, aga vinge oli! Kogemused! Kurad vinske vend! On kuramus! Ammastega hoidsin kinni, korra sain mööda ja siis mõtlesin, oh jes, äkki jääb maha. Vaatad selja taha kogu aeg ja kurad kärsisingi läbi ja läks mööda ja läks ja juhu teha midagi, see oli kiirem peale. Meil ongi, aga meid eriti võõrad ei huvita. Me sõidame rohkem nagu roosnaaliku mehed oma vahel. See kui kellegist, kui ma Erkist mööda saan selles elus veel, no see on hea, aga ma üldse ei looda mund, et Lemsi kätte saaks ja Kalmeri ja Saare Marko ja ikka oma vahel sõidame võõrgi meie rohkem. Väike paistab, ilma soe. Super! Sõitsin ju, aga kraavis oli vahepeal. Mis jõutas? Panin kokku selle ühe kaasvõistlejaga. Nii et, jõutab. Kuule, tere päev pole läbi, sest võttes, et vara öelda. Endil on päev läbi, Endriga oli tubli, kõik elus terve ja kuju ära. Koolipäev möödas ja lähme omsele koolipäevale hästi vastu.
üks taht on olnud. Saame päeva õhtes, siis räägime. Siiamoodi on väga hästi kõik. Et ma lasin soo maha, et kõik järgi oodata. Ei oska kommenteerida, ei näe inimese päeva. Sa näen kõrvalt arvust. Isa on mehaaniku rollis ja ema on siis fanclub. Mul on põhiline, et on lapsel tegevus. Ütleme niimoodi, et lihtne. Kus ma võtan seda kakva? Auku see. Kunda oli üllatavalt hea rada täna. Ütleme niimoodi. Ebo on, ütleme natukene. Elotin tõitu. Ei, mitte ütse sinna poole. Ütlesin, et saaks üldse nagu lõpuni. Palavik kallal. Ei ole väga hea sõita üldse. Ja esimene sõit tuli kett maha. Pooringine lõppu. Teine sõit oli nagu vennal samas kohas jälle ebaande. Nii läks. Noh, ütleme oli raske, aga tuli, et selle nimel sai kõvasti vaeva nähtud ja et olen üli rahul. See on kodurada ja elus terve. Korralik võistlus treeni päev, et üle viga S võistlatud ja väga rahul olin. Esimene sõit läks vähe pekki, et panin mats ja sain hüppe liigesel haiget, et suht raske päev oli selles võttes, et pidi valguga sõitma, aga noh, pole hullu, et suitsin ikka juniori sõidu ära võtta.